guys, kumríksudung appíngém. Ngokké channel sopé. So silo kotia bukolo gídung dei. Émda lebo ngolu gíra:sé. Ngolu gíra:so mane ngo ukumpé gídung dei, ngokké o gíra:sopé. Élé ngokké o bí mane, élé ngokké sister. Mane ngok nanoi ko mo boné na. Oke, ngolu kotia bulung, odokké nolu video dé skip mapé katíl lulang, kapé émda lejika. Odokké guys, ngokké owé gan luye dei, nolu tatla dulang. Mane kapé gan luyejika. Lu start, lubom tobo. Start bom tobo. Ayo lukin manggom luto, ajo ko bunbunai to. Mane silo ríksutungku, mane ebosor mur dolo mane ríksutungku, mane ríksutíl ludak. Arík do gíjon suku mane mé ikang akubo, bosor ekko. So aku suba notun pé, mane bosor bosor dolo tu amdangém leparang pila, amda lekolo gídungku ngo. Nom ngaipé médang asin sé lop lop lop, oh, lop lop. Tattomon guys, ngo gan lunam dém. Aipé jomoni dak mane bí. Oke, nolusin katíl lulang okko okko miyejika. Kotia budak majo soloi sémpé ganém lutomílo. Aru amda ledak doba okko gané leyejika. Katíl lulang nolu. Odokké guys, ngolu lekapé gídubo. Oke guys, ngolukké arík sém ajoko kapoto, kapila dujika. Bawam pittungai dei. Sé bawam na pittungane. I bawu. Jar sangai bektoma pator kau. Odokké guys, ngolukké lenam start dubo, nolusin kapoto kapé ledujika. Sé ajoko mane jikong gamdak. Émpila udo gamdubo na kotia dé sokké laga. Odokké gítung kiri dokké anderak baru. Oke, nolu video dém skip mapé katíla dulang. Kaporang kapoman oke guys, lubilang. O Nila boy. Lepai dang ya. Luyo bongkai. Ni tu ka aidang aiman. Lepai dun aiman. Hello guys. Kato. Supa okkom dodo jika. Hello kato. Nila boy long eto. Moja pé dodung. Sidak dei. Ada ngolukké nini bí, ajo nini na. Hello bím kato. Bí danger yara. Odokké éré ngolukké game pa do émda. Guys, ngoluk nani dei, ajo botta né. Odokké sé ako. Moja pé dolu. Oke nolusin katíl lulang video dém skip mapé. Odokké aku dogé ye kuna aku ngolu lenam start bom nuku kebo. Oke, kapiye boni arík sé bohole, bohole. Okkom luye bon. Lenai lengam lama, aipé mane monu émna lato. Oke, aku lege kuna ngolu dora tira sukapé gíadungkubo, duporiang apin dém. Oke, nolusin katíyonna dulang. Mane jega kéré sé kapora, aipé kapora mane élé kotia pari letung odokké. Élé. Okai. Okuma oku sim moletung. Odokké guys, ngolu gíangge kuna tira dora sudungkubo. Édé ngolukké mamo bo duggel gídak. Oke, video totoném. Oke, silo mane kadan kírísém ríksutung émna. Donam tínam majo soloi aipé ngilse sosena bulu. Mopona oko doyingé lendak bosong. Lupéngé lama. Édémpé moponak mane, mopona bulu. Apongém tel dungam dung. Kadan kírí dé ríksola. Oke, so aku finally ngolu dora tira suge kuna. Pisbela time do gílendungkubo. Doni sin kagemabo. Mane doni attila kenam okaina. Ajo yumdang airo do gílendubona. Odokké lé kato amdangém leono bomdung, pajabé adani mobomei dubo. Mane sé arík sé ngolukké mama bulukké pak. Anin mensurak bondang ngolukké mane bulukoi ngolukké anin mensurak aríké. Odokké guys, okkom luyebon aroi. Aku lenam start bommebo ngolukké. Katel lulang jega sé aipé kapodak. O Nilo boy. Amda si lepodagan? Lepodak. Lepodak. Donyi si kapé andagat? Gudak bondai. Odokké guys, télé okkai mane gítungké aríkté ngoluké, aipé kapodubo mane lenamté. Oke, barihang ana kinda kubone, barihang gíyangi dagabo, aru lekoda gíyang kumílo kapí seng kinmabo, bariha doyingém lupílama. Odokké dopa seng, dopang kunga seng kinmabo. Asi doyingé tu lupílama sin. Finally ngoluké daoni kírísi lebom dubo. Gorom la lelangai toma. Donyi bé odokké matomabo ngolum. Nebom dak donyi bé. Odokké guys, kekon kesakpé aríg aríg kalai kangamlama. Odokké kato guys, ngoluké aríg sé aipé boholak. Odokké okom luyebon aro lelai lepel sulama taniyém gíborakugom. Odokké guys, ngoluké sirok video dé séwo abo. Oke, ngokké video dém sék séko mane kapop karak ji. Like, share, appíng mobilang. Oke, ni tu to. Oke, bye bye bito bos ya. Bye bye, ngolu gé kubo supa. Adang si lengat to. Donyi sin kamabo. Oke. Ngolu sin akumpé gé kubo. Odok silok video dé séwo abo. Bye bye.